So kasendit sa alongan a maori. So kasendit sa alongan a maori na den a ba niyan bolong. Sabap sa anda i kapatay o taw na di den makapagamal sa mapiya, na go di den makapatawbat. Ka sa alongan a maori na giyoto so alongan a kapamalas. Sabap roo, manga oripen o Allah, na sendit den so taw sangkaya doniya, ka so kasendit sa doniya na aden a bolong iyan. Sa aya bolong o kasendit sa doniya na so katawbat ko Allah, na go so kapagamal sa mapiya ko lamba ko manga omor. Samanaya na sisii tano pen ko kasendit a aden a bolong iyan, na oman i isa na tawbat den ko Allah ko da pen so kapatay, na go pagamal sa mapiya ko da pen so kapatay. Sa pagimanto den so taw sa di den penggowamay, ka so kapatay na di tano katawan i kapekatalingoma niyan rektano. Na go so kapatay na kena o ba di pamimili, ka anda den i kaoma o adiyal o taw na di den kiiseg na go da den a kaakol. Pitharo o Allah, "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idha jaa ajaluha, wallahu khabirun bima ta'malun." Na da den a pekaakolen o Allah a baraniyawa igira miyakaoma so adiyal iyan. Na so Allah na kaipiyan so di niyo di nggolawlaan.